Jadi perayaan hari raya sudah tamat. Jadi mau tidak mau terpaksa pulang ke tempat bertugas di Ranau. Perjalanan dari Keningau ke Ranau bukanlah terlalu lama, jadi saya putuskan untuk bertolak pada waktu malam. Karena belum puas beraya dan bertemu dengan saudara mara di Keningau. Lagipun bukan selalu dapat berkumpul. Selepas berkemas, saya keluar dari bilik. Jam di dekode Astro menunjukkan baru jam 11 pagi. Tengok di dapur, semua adik-beradik yang lain termasuk ibu berada di dapur. Wah, kamu balik Ranau sudah kah bang? Belum lagi. Malam baru saya jalan nih. Mesti stay dulu sama kamu sama si mami. Belum sempat adik bungsuku menyambung soalan, ibu pula membuka suara. Mamlah tuh, nanti sekarang kita pergi beraya sana rumah si nenek. Dorang buat open house tuh nih hari. Lama sudah juga kita satu keluarga tidak pergi melawat di sana nih. Saya hanya mengangguk, tanda bersetuju. Selepas zuhur, kami sekeluarga pun terus bergerak beraya ke rumah nenek. Memang best lah. Kenyang sup turbo, terjumpa pula dengan sanak saudara yang lama tidak berjumpa. Memang seronok. Masa memang berlalu terlalu pantas. Sedar tidak sedar, azan maghrib sudah kedengaran. Sebelum pulang ke rumah, nenek mempelawa kami untuk makan malam bersama. Oleh karena jarak rumah nenek dan juga rumah kami tidaklah terlalu jauh, jadi kami pun bersetuju untuk makan malam bersama dengan nenek. Sambil makan, kami berbual-bual. Nenek bertanya, Ndu, kau tidak takutkah balik Ranau malam-malam? Mau takut apa nek? Banyak bah kereta limpas-limpas juga tuh. Kau hati-hatilah kalau balik nanti. Jangan terlampau laju-laju. Ya nek, jangan risau nek. yang sebenarnya ini juga kali pertama saya hendak bertolak dari Keningau ke Ranau pada waktu malam. Tapi dalam pikiran saya, takut apa? Mesti banyak juga kereta limpas-limpas nih. Lagipun musim perayaan. Selepas selesai makan malam bersama dengan nenek, kami pun berborak-borak sebentar sebelum bertolak pulang ke rumah. Setelah itu kami minta diri untuk pulang. Sampai saja di rumah, saya terus cek tayar kereta, air radiator, dan apa yang berkenaan. Yalah, kena jalan malam nih, kena ada persediaan. Kena cek betul-betul, nanti ada terlepas pandang, susah juga. Selesai mandi, saya sudah bersedia untuk bertolak. Tengok jam di dinding, baru jam 8 malam. Mungkin boleh sampai Ranau paling lewat dalam jam 12:30 malam dalam hati saya. Adi membantu meletakkan barang-barang saya ke dalam kereta sambil saya masih berborak-borak dengan ibu. Berat hati terasa setiap kali meninggalkan ibu dan adik-beradik. Tapi apa boleh buat, sudah rezeki kerja jauh dari keluarga. Ibu pula sempat memberi pesan kepada saya sebelum saya bertolak. Nanti kalau di tengah jalan jangan berhenti tau kalau orang tahan. Hati-hati, jangan laju tau. Yalah mami, jangan risau. Jangan kau sesat, nanti kalau saya ada cuti saya balik juga. Yalah, kau biasa juga drive malam kah? Nanti kalau sudah sampai jangan lupa tau telepon mami. Oke mami, jangan sesak. Tasya, jaga mami nanti ya, jangan kau kuat melawan. Adik cuma mengangguk. Memang tahan air mata lah nih. Memang adik bungsu saya agak rapat dengan saya antara adik-beradik yang lain. Tanpa berlengah lagi saya pun bertolak. Jam menunjukkan jam 8.40 malam. Saya sempat singgah isi minyak di stesen minyak. Sambil stok Nescafe saya beli terus 3, takut mengantuk pula di tengah jalan. Setelah isi minyak, saya terus gerak. Perjalanan sangat lancar, tapi start limpas keluar Keningau entah kenapa. Saya rasa tidak selesa, tapi saya tidak mengendahkan. Saya kuatkan bunyi radio. Memang kalau drive sorang-sorang best. Kuat radio pun tiada yang suruh untuk kasih pelan. Sambil layan lagu di radio, saya baru perasan yang kereta di jalan raya hari ini sangat kurang. Dari tadi baru beberapa kereta yang lalu. Mungkin masih seronok beraya. Dan belum ada yang pulang ke kampung. Maklumlah, baru raya ketiga. Sampai di Tambunan, jalan memang gelap. Kena lagi dengan kereta yang sangat kurang. Memang sunyi. Bila hampir keluar dari Tambunan, tiba-tiba saya terhidu bau yang sangat busuk. Dalam hati saya mulai rasa tidak sedap. Mustahil dalam keadaan kereta cermin bertutup, bau dari luar boleh masuk. Yang sangat menyeramkan bila bau busuk itu sangat dekat. Tengkuk saya terasa seram. Saya mulai merinding.
Walaupun darah pemandu F1 sudah meluap-luap di litar tambunan, tetapi saya masih mampu untuk mengawal kendaraan. Terlintas di dalam pikiran saya, memandu seorang diri di waktu malam bukanlah satu ide yang baik. Tapi saya harus meneruskan perjalanan. Terpaksa saya memandu dengan tangan kiri menutup hidung. Syukur selepas beberapa ketika bau itu hilang dalam pikiran saya. Mungkin bau dari luar tadi itu. Jam sudah menunjukkan jam 11. Memang sengaja saya memandu perlahan, teringat pesan ibu. Lagipun destinasi saya sudah tidak terlalu jauh. Sampai satu jalan yang gelap. Dari jauh saya boleh melihat seperti ada keramaian. Keadaan jalan masa itu sedikit mendaki. Tetapi apa yang pelik, semakin saya mendaki semakin kereta terasa berat. Dan yang menghairankan, semakin saya tekan rem semakin terasa berat. Saya mematikan aircon dan membuka tingkap kereta. Seperti hendak mati pula kereta kerana terlalu keberatan. Dia sudah saya tukar ke low gear, masih terasa berat. Saya dapat rasakan seperti ada yang sedang menumpang saya ketika itu. Apapun, dalam kata yang lain, saya sedang membawa satu benda yang sangat berat. Dalam hati saya, kalau kereta buat hal pun tiapa. Ada juga tuh ramai-ramai di depan nih. Enjin sudah betul-betul keberatan. Kereta pula tiba-tiba mati. Saya menarik handbrake dan coba untuk start, tapi masih tidak hidup. Baru saya teringat, di kawasan itu mana ada rumah orang. Jadi apa yang saya baru lihat di hadapan? Mustahil saya tidak perasan kalau ada kedai atau rumah orang. Lagipun sudah lama saya melalui jalan ini untuk pulang balik ke kampung. Aduh, sejuk sudah mulai mengalir. Saya cepat menaikkan cermin tingkap. Jantung saya bagaikan mahu terkeluar. Saya cuba membaca apa-apa yang terlintas di pikiran saya. Tetapi apa yang sangat pelik, satu ayat pun tidak tamat saya baca. Mungkin kerana terlalu takut. Sudahlah, satu kereta pun tidak lalu ketika itu. Saya hanya berserah dengan keadaan panik yang Tuhan saja tahu. Entah dari mana tiba-tiba saya terdengar pula suara siulan dari tempat duduk belakang. Saya masih berusaha untuk menghidupkan enjin. Bunyi siulan itu sangat dekat dan seolah-olah hanya berada di sebelah saya. Saya terfikir untuk lari, tapi tidak tahu kemana. Syukur ada sebuah kereta dari arah bertentangan menuju ke Tambunan. Nasib baik kereta hidup setelah mencuba berkali-kali. Apa yang pelik lagi selepas kereta itu lalu, keramaian yang baru saya lihat di hadapan pun tidak kelihatan lagi. Saya terus pecut kenderaan. Saya tidak peduli lagi dengan keadaan jalan yang bengkang-bengkok. Seolah-olah semua jalan lurus di jalan raya. Setelah memandu agak jauh dari kawasan tersebut, saya pun berhenti di kedai runcit tempat persinggahan saya setiap kali untuk balik ke kampung. Syukur mereka masih beroperasi. Maklumlah, kedai runcit yang dibuka hanya berdekatan dengan rumah. Keluar sahaja dari kendaraan, saya terus cek belakang kereta. Saya masih bingung apa yang membuat kereta keberatan tadi. Selepas saya periksa kendaraan saya dapati memang tiada apa-apa benda yang boleh menyebabkan kendaraan saya keberatan seperti itu. Saya singgah ke kedai untuk beli mineral. Sempat saya berbual dengan pakcik kedai. Nak, mau balik kampung? Tidaklah pakcik, baru balik dari bercuti nih. Berani juga drive sendiri malam-malam, tidak takutkah? Saya cuma berdiam. Saya teringat kejadian tadi. Pakcik, jalan yang mau naik bukit bah tadi, saya nampak ada macam pesta sana. Lepas tu kereta saya mati di bukit, macam keberatan. Nasib baik ada kereta lalu. Yang pelik, lepas kereta lalu, yang keramaian saya nampak pun hilang. Pernahkah ada orang kena begitu, pakcik? Pakcik itu pun tersenyum dan menjawab, Nak, memang selalu tuh ada orang kena begitu sana. Banyak orang eksiden di sana tuh. Nasib baik kau, nak. Nasib kau tidak apa-apa. Mendengar jawaban dari pakcik itu, saya betul-betul terkejut. Sebelum ini, saya hanya nampak movie seram di TV. Adegan-adegan seperti itu. Tidak sangka pula
boleh terkena kepada saya sendiri. Saya meneruskan perjalanan saya ketika itu dengan hati yang sangat tidak tenteram. Mujur, saya tiba di rumah sewa dengan keadaan yang selamat. Selepas dari kejadian itu, saya pun tidak pernah lagi drive seorang diri pada waktu